Ani. Tayo. Santa. Ay. Bitawan mo, Idol. Idol, bitawan mo. Laka ka na ko ba ni? Idol. Sa taon. Sus. Dandan. Grabe taon eh. Magpiyansa lagi. So, kayating. Ano mga idol? Dandan. Terus, tahu ada. Tunog yung mga nylon. Dahan. Kunong birasahin. Yan, pulang hindi mapresa. Layo pa yun, hindi ko makita idol. Makita idol. Layo na idol. Dandahan, huwag mong pisahin. Para hindi masayang yung biglang nakablo sa'yo. Anong isda yan, baka makita, baka pating yan. Dandahan. Tangigi ba? Sablot yun. Dandahan, huwag mong pisahin. Alalay kung pila. Kaya? Kaya mga idol. Kung binitawan ganyan yung nail pagkalaglag mo, kapag ganun bitawan mo na, para dito mo hila. Dandan lang, relax lang. Paayos na nila. Dandan. Piti ay. Takot. Kaya ting. Ha? Berapa ka? Okay. Dandan. Pag mag-ano, poros pag. Bakal si ating. Parang mukha niya. Parang masisira na. Kita idol. Yung pinayo na naman. Right. Yan idol, may nakita na ako idol. Ay ano. Nakitimting. Bibuna. Ayun idol. Yan. Ayan idol. Parang bato. Dalawa mga idol. Ha? Uy, dalawa. Dalawang piraso idol. Ayan o. Dalawang piraso. Ayun. Ala. Hindi kaya. Ayun. Lagay sa aquarium dong. Malaki idol. Yan palang lag sa'yo. Sirit. Laki idol. Yan palang lagay ating Yan o. Dalawa yun. Grouper. Ha? Grouper.